Kwena maithori na kieha kanitha-ini wa AIPC mwena wa Makongeni Thika thutha wa amemba ana a yuthi kanitha-ini ucio gukua kurumirira mutino wa barabara mwena wa Gabati barabara-ini ya Nairobi guthie Keno hoi waira marohuruka ohoro ayuthi aya ana maekoragwo magithie mission na maragikorwo makionana na mutino ucio wa barabara ya guthie kuma Nairobi guthie Keno na Kenya mwena wa comment section makorwo makiandikwo makiumiriria family ya endwa aya na Jerry Wandu shakauga mwathani sad may their soul rest in peace na wale wa kusema ni kafala haongei huku may the soul rest well na Royce Muthoni akauga niki haki nene muno may condolences to their families rest in eternal peace young soul guku kwa mwangi wa mohoro tugaiko tukiumiriria family na kanitha wa AIPC ni gukorwo magite ayuthi aya ana kugerera mutino wa barabara uria uraikorirwo kihanika mwena wa na barabara ya Nairobi guthie Keno hwai waira guku ni kwa mwangi wa mohoro ngakonge kuheana gitio kinene ukonge subscribe thini wa YouTube channel ino itu tiga twagikorwo tuki upload video iria tugukorwo tuonete guku nenda-ini cio kinyaniria na mohoro mwaki wagikoragwo hi wa mbere gukorwo ukimenya uria bururi urathie na mbere nie njitagwo Mwangi wa mohoro neno ni YouTube channel ya Mwangi wa mohoro ngakonge kuheana gitio kinene ukonge korwo gi subscribe thini wa YouTube channel ino itu.